goyang-goyang. Ini gara-gara jalan goyang-goyang. Cantik guys nih.
sobat. Ya, hujan ini masih gerimis ya, untung-untung tidak deras. Karena kalau deras kita takut kebanjiran ya. Karena tenda kita di tepi Sungai Pas ini. Hujan Ki. Hah? Hujan.
Mulai Lucky ya. Mulai mancing. Besok-besok kita mancing lagi yang bagus. Besok-besok kita pergi nyari tempat yang bagus mancingnya yang dapat.